buntag mga idol. So basig na kayo mayunan na akong mga manok. Ako ipakita ninyo tagsa-tagsa. Basig na kayo mayunan. PM na diretso. So magsugod ta sa bulig. Yellow legged, med to high station. Bulto glawas. I-dry lang yung balibo gamay. Maura na. Sunod kanin kanawayon. Yellow legged. Middle finger ration. Paktari. Med to high station. Bulto kay glawas. Wala na lang issue mga idol. Bulstag sana. Atay pumpkin sweater, cock, mid station, gwapo glawas, pwede na magamit. Sweater cross to hatch, maong na white leg na siya. So maoning manuka, gwapo glawas, mid station, paling raga may ikog. Bulik, white legged, yellow legged. Taas dako, cock na ni mga idol. O gwapong manugid. Pwede na magamit dayon. Sunod, Gilmore Hatch, inbreeding ni mga idol. Taas ni pagamanok, lapad kay glawas, isyora ni, luag kay sikad. Black Kenny, made to high station, lapad kay glawas, bulstag na ni, bolting ragi ko gani. Maorgid isyo ni manuka, di na mo problema, grabe.